¿Sabes por qué los latinoamericanos pronunciamos la Z y la C diferente a los españoles? Eso viene desde la época de la conquista, cuando los españoles llegaron a América y comenzó el proceso de colonización. Ellos tenían que implantar la lengua española en el pueblo indígena. Entonces, para facilitar y simplificar el aprendizaje de la lengua, ellos decidieron unificar tres fonemas: el sonido de la S, de la C y de la Z, usando así el sonido de la letra S por ser más sonoro y ser más fácil de aprender para el pueblo. Y es por eso que nosotros los latinos decimos zapato, cereza, sapo, con el sonido de S, diferenciándonos así de los españoles.